Perguruan tinggi pacang mauwah ring 10 kantos 15 warsa kapungkur. Pangurati Pendidikan Profesor Gede Sri Darma maosang parindikan puniki ring Denpasar. Salami puniki perguruan tinggi pinaka pangremba Tri Dharma perguruan tinggi inggih punika pendidikan miwah pengajaran, penelitian taler pengabdian kepada masyarakat. Rauh mangkin manutin Revolusi 4.0, pangremba perguruan tinggi pacang nesang sangkaning pepelajahan saduarep kaicalang. Pembelajahan pacang kalaksanayang malarapan antuk daring utawi online. Kapungkur perguruan tinggi pacang nerapang Dwi Dharma sane nguratiang indik riset saha pengabdian masyarakat. Kaaptiang samian angga prasida kadadosang tutor saha taler dosen, mawinan sampun ngamolihang pangruhan saking media sosial pinih dangan. Manut Profesor Sri Darma, parindikan puniki pacang nglimbak pinih ageng ring kawigunan perguruan tinggi. Perguruan tinggi sane nenten siaga, taler kakaunin ring pamargin anyar puniki. Rauh mangkin dosen nenten kapatutang antuk madue kawagedan pangruh, nanging taler patut waged ring visual. Peran perguruan tinggi akan bergeser nantinya, mungkin 10-15 tahun yang akan datang. Perguruan tinggi akan beralih fungsi, tidak lagi menggunakan tridharma perguruan tinggi atau tiga dharma ya, pendidikan dan pengajaran, penelitian dan pengabdian masyarakat. Tetapi fungsinya berubah, dia lebih memfokuskan pada dwi dharma. Dwi dharma ini hanya fokus pada research dan pengabdian pada masyarakat. Sedangkan pendidikan dan pengajarannya akan beralih fungsi. Jadi setiap orang bisa menjadi tutor, bisa menjadi dosen untuk mendapatkan ilmu pengetahuan melalui media sosial atau apapun bentuknya nanti. Nah, kalau saat ini kita kenal dengan Google. Parindikan punika nabdabin kawentenan gelar-gelar akademik S1, S2 miwah S3, nenten pinaka urati ritatkala ngruruh pikaryan. Jaya Kusuma, Bali TV.